Haqat ṣafi nkemmer. Yalla akka. Mix tḍeḥkeḍ? A bu usaxxam. Diɣ nessen tekkseḍ taǧiwet-nni d ay-teqqsen. Diɣ nessen nḍen. Acḥal i teɛjib ad tḍeḥkeḍ. Aɣ-ak asrir zzag s aqmum-ik. Lla, tqad iɣcem, ad swiɣ zi rkas-inu ḥsen. Ɛemri ur tesqarbeɣ, ad tafsex icewweɣ aman-aya kurci. Zibuḥ n tsawent, ad tgid mliḥ wami cufiɣ. Ɣak rexbar iwdan ɛerqan ad qqan cek d ibuhaliyen s dnayen dna. Nec d cek d ibuhaliyen a Mḥemmed? Iwa qella cek xim jmaɛ. Ur sen-tara ci d ayen a Mḥemmed. Qa din bezzaf d iwdan, ɣasen yasen-sen iffeɣ-d. Din yinneḍen teffeɣ-as tɛeddist. A barra. Cek ɣak rḥeqq. Ɛla ḥasab adres tgeẓẓen d azibuḥ, ad tgid mliḥ wami tusid a dduktur yaqannanay, d ata weḥd-s. Tqadir. Timneḍen kurci ssnen-d ad gen rxedmet-nsen nican. Nniɣ-ak a Mḥemmed? Ini-d ay afrux. Ay afrux. Tqadir. Tqadir bezzaf. Bra jmir lmuckil n baṭaṭa wa. Nniɣ-ak a Mḥemmed, cek ur tessin ci dduktur-ya tani tin ac-dar d azeǧǧi deg ij n dwara. Nic ay dar d azeǧǧi deg ij n dwara? Yeh, maca ɣir ixeṣṣa-k ad taf teqsa-k teɣmest ra d ccek. Zibuḥ, nec ur twariɣ bu lɛalaqa din za ujeǧǧi d teɣmest. Dɣi ad tfehmed a Mḥemmed. Cek mara teqsa-k teɣmest, dduktur ad ak-teg ttaj x ujeǧǧif. Amux twariɣ ta d ij n lleɛba f cckel a Zibuḥ, ha? Txayel ruxa cek nec ad iriɣ d ajeǧǧid. Ad tedduɣ sbaṭer, ṭṭumubil ad temseqqem, ixeddamen x uɣezdis-a, ixeddamen nniḍen x uɣezdis nniḍen. Maca Zibuḥ, cek min ɣa tid ad txeǧǧased. Yalla zid, uɣaneɣ bu rweqt ɣa nḍeyyeɛ rux d abrid. Yalla, gay ttaj. Raja, maca d amezgaru xsen ssemmin din. Qqim d amezgaru. Qqim cem d amezgaru, qqim cem. La, qqim, ur tugged ci. Ḥcuma, wellah ta teqqimed cem. Ur tugged ci, ur k-teggeɣ ci d aɛeffan, qqim. La, ḥcuma, ur tɛedder. Qqim. Iwa, ṣafi, manaya ikemmer. Nec d nekki d dduktura. War kwasi tɣima nexs lkelyan. Ah, lkelyan. Aqa ijjen. Aqa, ẓẓerdan-itin. Teqqsen-as tɣemmas meskin. Manaya ur yeǧǧi ci ɛla xir. Ur tzemmam ad iyi-tinim kenni uma sbiṭa ibuhaliyen ma yestɛebren? Yeh, ma ɣa lla ɛad rux. Cem tessned sbiṭa Muḥemmed Lxamis? Yeh. Wa merḥba bim di Mermima. La, tqadec. Ḥesbit amec ɣer taddart-inem a Rɛicat-inu. Rɛicat-inu? La, la, nec ur ǧǧiɣ bu tabuhalit. Yeh, ssneɣ. Iwa myammen imi di teqqaḍ Rɛicat-inu. Ma ɣa nec dduktur n teɣmas. Yak, ur d iqqac. Yeh, min kim ssawreɣ nican, qa nec usiɣ-d danitin, ḥubac ad am-kkseɣ tiɣmas. Samḥ, raja. Raja, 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 min tazat kda buhaliya, min tazat kda. Raja, dur, ad am-kkseɣ ij n teɣmest, wa ad am-cun da durred. Oh! Tḍeyyeɛ ixef-ines. Zibuḥ. Yeh, aqi. Ak-kkseɣ tiɣmest n reɛqer. Kkseɣ ict tiǧin ya Mḥemmed. D ccek i ɣa ixṣan. Ira nwiɣ ad ak-kkseɣ tiɣmas-nni kurci. Tinni n wudem, tiɣmas n reɛqer, u zzag-s txiriseɣ frank. Nniɣ-ak a Mḥemmed? Ini-d ay afrux. Ay afrux. Tqadiɣ-c, tqadiɣ-c bezzaf. Bra jr lmuckil n baṭaṭa wa. Nniɣ-ak a Mḥemmed, d ṣṣeḥ tinni ḍbibent ggen-ak di ssadaf-nnek di zegnef da diɣer qemmum? Yeh, nican a Zibuḥ. Benkiran gin-as tisegnet d qemmum, u ggama ad ibedd zeg awar. Ya Laṭif. Ayyo. Za dduktur, Allah yerḥem walidin. Ad teqqsen da ɣmas, xzam ɣas ɣer, Allah yerḥem walidin. Ɛad rux ma ɣa lla. Anta ɣmest i dak iteqqsen da dinni? D sbuhla ya dduktur. D sbuhla, xzam ɣas ɣer tkset. Ɛad rux, aqa-neɣ di manaya. A dduktur, xayella nec ur ǧǧiɣ bu ssa. Ɣac rux ɣa ij n swirti d ameqqran, mec kum ufiɣ danitin. Wami tusid daxel, d neccin ɣa neɣ swirti. Nican a Zibuḥ. Nican, cek ɣak rḥeqq. Ay. Waxa. Yalla ad nẓa. Aha. Yalla a Zibuḥ, inna ya xzam ad rem di tcin ara. Min das twarid qemmum ad ixer? d iɣmas. Mliḥ a Zibuḥ, mliḥ, tremded nican. Nican, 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 nican. Yalla, ma yeǧǧa tiɣmest-nni n uqbel? Yah, yah, iqet, iqet. Tin tiɣmest n reɛqer? La, ur ǧi bu tiɣmest n reɛqer, wa netta mux d-uɣas bu reɛqer. Ɛder cwiya xef-ik. Ɛder cwiya xef-ik, qa c-teqqsen day tɣemmas. Amux twariɣ cek ɛad tremded, yak? Mux ma iga rḥar, ixeṣṣ-aneɣ ad ak-nekkes tiɣmest-nni. Nniɣ-ak a Mḥemmed, ur zemma yejjed as-t-id-kkseɣ necc deg umkan-inek? Ɛder rux a Zibuḥ. Mara tegged a Samya ɣa tremded ḥsan zi mara txezzwar. Ta d tiɣmest tamezgarut n ɣa yekkes Zibuḥ gi lḥayat-ines. Raja, raja. Ur tugged ci, ad t-id-kkseɣ dɣya. Nniɣ-ak a dduktur, necc amux twariɣ manaya ur yettsellik ci. Axza xa yella motif n ci jjenneḍ-nni g sitrina. Anec usiɣ-d ad kkseɣ tiɣmest, aksemma cwiya cwiya xiq, ur ǧi usiɣ-d ḥubac ag itrina, xza ci jjenneḍ, Allah yerḥem walidin. Rux a cek, isaweg-d Ṛebbi, qa ad ak-deqqes. Amux twariɣ, yih. Manaya-nni ira-aɣ ij nhar. Rux neccin d ddakatira nessen mux as-neg ad nekkes reḥriq. Mux as-teggem? Neccin dɣya njebbed fus zeg uqemmum umerruk, ḥubac ur xen-iḥaret ad ani-ddem ad ani-ig reḥriq d aɛeffan. Ih, reḥriq umerruk. Manaya ur ǧi bu d amnus. Ur ǧi zɣir ak neccin ad nekkes amnus i mamma yeǧǧa ci jjen gi ddunya. Aywa. Yalla, zid a Zibuḥ, kkes-as tiɣmest. Raja, samaḥ-i ci ḥaja. Aywa. Min dak inneḍhan gi manaya a Mḥemmed? Inɣa-k-in, ɛrayen a Zibuḥ, ɛrayen. Amux twariɣ tettud ij n ḥaja, ur s-tekkad ci. Mux-as? Tettud ur das-tgid rmeska umerruk. Ur s-teggeɣ bu rmeska, ɣas geɣ gaygu ḥsen. Amux twariɣ tgid-as isem f cckel a Zibuḥ. Qaɛ min tremded, tettud ur das-tgid tisegneft. Ɣak rḥeqq, tisegneft-nni lebda tettuɣ-tt. Mara tegged-as aman, ɛemmas ad tremded ṣṣenɛet n tikkest n tɣmest. Aẓem cwiya aqemmum. Ṭṭef, ṭṭef ci ḥaja di cwiya, cwiya, cwiya. Rux. Ma iccuɣen a Zibuḥ? Ur ssineɣ, d ugat tisegneft. Mani d as-tegged tisegneft-nni? Teggeɣ-as gi tɣmest. Zibuḥ, tiɣmest teqsiḥ bezzaf. D amezgaru, ixeṣṣ-ak as-d ij n tefrit gi tɣmest-nni mi s ɣa s-tegged tisegneft. Ɣak rḥeqq. Necc ad t-ɛedreɣ, cek eg-as tisegneft, ṣafi. Rux aya a Zibuḥ, cenna mara tgid-as tisegneft, aqeddin giɣ-as tifrit, teɛder tkemmer. Nniɣ-ak a Mḥemmed, ur ǧi dduktur ḥta ten-iṣṣuḍ sɛad iɣ asen-ikkes tiɣmest, niɣ lla? Yih a Zibuḥ, maca ɛad zik. Qa rux agi tsaɛet-a ɣa iḥamucen ikkuḥen ur s-teṭṭsen mani din imeqqren. Ɣak rḥeqq. Maca necc ɣa ij n lleɛba tṣuḍ s qbel lweqt. Xza. Iruxa, min dak inneḍhan? Tanni d ij n lleɛba f cckel a Zibuḥ. Mḥemmed, ay tsamḥed ad as-kkseɣ ij n tɣmest nneḍen ad ẓaɣ ma remdeɣ ci? Ɣak rḥeqq, ɣa ak-ǧeqqaɣ. Ad iɣ ci a Mḥemmed, ad ẓaɣ. Iruxa, ma wwiɣ ci ixef-inu ma lla a Mḥemmed? Amux twariɣ mliḥ a Zibuḥ, maca ɛad qqimen dak lleɛbat nneḍen. Xza mux as ɣa geɣ necc. Ad ẓaɣ. Amya. Zreg-d x ufusi. Zeyyax mliḥ, jbed-d gi tsawent. Teẓrid mux-as? Awi-d a Mḥemmed nneɣ ad ẓaɣ ma s-tgeɣ xelli d necc, ɛla ḥasab min d-tennid ruxa, ixeṣṣ-ayi ad jebdeɣ gi tsawent. Nniɣ-ak a Mḥemmed, ara neg-as aman gi tsawent qa s-teqqes tɣmest bezzaf. Yih, as-teqqes, maca cek ur tiḥred ci. Min d-qqad cek nican. Raja, samḥ-ayi ad qeǧbeɣ ɛawed. Gi tsawent. Yih. Nican a Mḥemmed. Iruxa, min dak iḍan? Yih a Zibuḥ, yih, ma d ak-iniɣ lla niɣ. Maca tennid tiɣmest n dat, tiɣmas n dat hewnent. Ɛad qqimen dak tiɣmas n reɛqer. Yih, ɛad rux. Iri d argaz ur tiri ci d ccmat, qa texract d awegda, aqa d ak-mreɣ. Tanitin teqseḥ ci ḥaja, maca ur ǧi bu d amnus. Amya. Raja, raja, nza ci ḥaja. Aqet. Teẓrid mux-as, yak? Rux a nnubet-inu, rux a nnubet-inu, necc. Waxa, waxa, ur tqelliq ci. Aẓem-as cwiya aqemmum. Ih, ruxa a Mḥemmed-nneɣ. Ruxa, yyah a Zibuḥ, amux twariḍ, aqa-c g rmad, aqa-c x ubrid, rmed nican. Maca ruxa teqqim-as ijj n tɣemmest, wa a Mḥemmed. Ad as-t-kkseɣ necc, necc ad as-t-kkseɣ necc. A Mḥemmed, ur tekci ara teččeḥ, aqa-c g ṣṣbeḥ tekkseḍ-as tiɣmest. Tijji d annect-a aneggaru. Mara d ɣer-i min ɣa sseqsiɣ, a c-jjeɣ. Min teɛna? Min teɛna tɣemmest-nni d as-iqqim taneggarut? Tiɣmest i d as-iteqqsen.